Umay kami manen kakabsat kada kayong ited iti dakkel a panagyaman kastameten iti panagkablaaw ni kada kayo iti Happy Sabbath. Agyaman tayo kakabsat agsipot ni Apo Diyos ket inted na dayto nagundaway nga agkakadua tay manen. Daytoy nga lawas kakabsat ket dinindisyonan na tayo na Apo Diyos inted na kakabsat iti maysa nga natal na nga alaldaw dayjay nagbubukngan tayo nga sumarunukin ni Paeng isunan ni Queenie dayjay bagyo sa anen nga pinalubusan ni Apo Diyos nga dumanon ito'y teritoryo tayo kabsat ket daytoy nga lawas nagsayaat iti panawen nga inted na kada tayo adu digiti bendisyon nga masakol tayong pagyamanan ken ni Apo Diyos. Bendisyon iti biag, bendisyon kadigiti na materialan nang nangruna iti bendisyon iti panagrangay iti na spirituan a panagbiag tayo gapu kadigiti namnama nga inted na kada tayo. Namnama kakabsat gapu kadaytoy a pagleksyonan iti leksyon nga adalin tayo maipanggep iti patay matmatay ken masakbayan anamnama. Adda tayong iti lesson number 7. Iti paulo na kabsat ibalegi ken Kristo ken ni patay. Dawat kabsat nga kararag tayo. Managayat ken managparabon mo Diyos. Kadayto nga oras ital daw mo nga nasantuan. Agyaman kami Ama. Agyaman kami kadigiti saan nga mabilang ang napili nga bendisyon ented mo na kami. Isu Diyos itinangnayon dayjay a panagpamati ni kenka. Ket inted mo kada kami o Diyos dayjay namnama. Ngayti anyaman nga paglasatan ni adda ka na makiadda makikadkadwa kada ka. Nang ruang-runa kadigiti karkari mo Diyos agyaman kami. Agyaman kami ta inted mo manen daytoy nga panagkakadwami. Tapno pag may sain o Diyos nga adalin direksyon nga inted mo kada kami kadayto nga lawas. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami. Parang ayem iti pamati ni Ama. Agyaman kami launay itinagan na ni Jesus. Amen. Iti paulo na kabsat iti lesson number 7. Isu iti balegi ni Kristo ken ni patay. Iti paset a mayulo ket masarakan iti libro iti Apokalipsis 1:17 ken 18 na isurat ket basaen tayo kabsat. Ket idi nakita napasagak kadigiti saksakan na apasla na tayo. Ket impatay na daydi makannawan na kanya. Kinunana di ka agbuteng. Siyak ti umuna ken iti kamaudyanan. Ken iti sibibiyag ken natayak idi ket adtoy sibibiyagak iti agnanayon nga awan inggana ket adda kanyak dagiti tultulbek ni patay ken Hades. Anyan kakabsat nga nagsayaat dayjay a kapadasan ni Juan. Isu kakabsat iti maudi nga nagbiag kadagiti adalan ni Apo Jesus. Inpurwak dayjay isla iti Patmos. Tapno sanan nga maaramid dayjay trabaho iti panagiwaras. Iti nasayaat adamag dayjay good news, dayjay gospel, tunatay nga ebanghelyo. Ngimidjay inusar ni Apo Diyos nga insurat na iti napateg nga mensaheng nga nabukel iti libro iti Revelation, Apokalipsis. Idi adda isla nagparang
ni Apo Jesus kini Juan. Ket kunana ni Juan, dahil kapadasan na, idi anak kita na ni Apo Jesus, napasag akas na tayo. Yung magyaman na kakabsat, dahil balikas, dahil insao ni Apo Jesus, dahil kunana, di ka agbutay. Anya ti pagbubuangan tayo. Anya ti pagamakan tayo. Dahil pagbubuangan tayo kabsat. Dahil dusa iti basol nga isuni patay. Amboy di patay umay. Idi Domingo, pan kami kabsat ijay baisa. Isu dayjay aldaw nga panakaammo no anyamanen ti sagot ni Apo Dios kini Sherwin, kini Jerian, kini Lucas. In short, Jerwan was on the family way. Kahit di nga mamuan no anya iti ading ni Lucas. While on the way, ijay messenger kakabsat, kini Facebook, aday tinagparang nga message nagapukin ni Joy nga Dulyente taga Nalbo, Santa Maria, Ilocos. Inpakaamuna ni Brother Elpidio Dulyente ket natay. Nagladingit kaming pamilya ni Darwin isunat ay agmanmaneho. Kadwami ni Alpha, ni Mrs. Rafanan siya. Tapay. Nagserbi kami kakabsat iti distrito iti Northern Ilocos. Maysa kadigiti pagtaingan nga ayuyang mi. Intun no agpaabagatan kami kadagiti nga distrito tatinduk kadagiti nga distrito kakabsat manipod iti Santiago iti abagatan, ingana idjay nagbaetanan iti sinait kakabsat, iti Ilocos Norte. The family of Elder Dulyente na ayan. We called him Chief. Ket idi anak na ipaadamag anatay, I gave a response. At dagayam tibilin na kakabsat. Unanan ni Joy kanya pastor, bagat itibilin ni Lolo sa bay anatay. Sika iti umay nga mangpunpon. Amuyo kubsat, no agda iti punpunat as a minister. Daytoy paset a mayuro isut kang kanayon mo uso sa rek in the committal service. Importante na ito kubsat. Nang nangrunga dayjay imbalikas ni Apo Jesus. Kuna na siya ket natayak idi. Ngem agnanayunen asibibiyaga. Anya ko makakapsat. No ni Apo Jesus ket natayo. Taiso iti inadal tayo iti napanalawas. Anya ko ma no natay. Iti ayan kakabsat, iti balegi, iso dahi panagungar ni Apo Jesus. Daytoy iti kayat tayo nga adalan kadaytoy nga leksyon kakabsat. Iti paulo na ti leksyon tayo, adda kada tayo, dahi sibibiyag anam. We have that living hope. Dahi anam nga inkari ni Apo Diyos. Nga iti managbaso, uray no matay. Adda iti namnama iti biyag. Biyag nagnanayon. Namuan tayo kakabsat na ni Apo Jesus ket sinigurado da nga dayjay tanem na ket magwardyaan. Basahin tayo dayjay in surat ni Matthew kakabsat. Iti libro na iti Matthew 27 versikulo 59 ken 60. Kastoy iti naisurat.
Basahin tayo. Ket innala ni Jose, ti bangkay ket binungunay iti may sa alupot anadalos. Ket inkabil na iti tanem na abaro, at nalpas a kinali iti bato. Ket nangitulid iti maysa a bato iti ruangan ti tanem, ket nagawid. Biyernes iti malam, idi anatay ni Apo Jesus, sakbay kakabsat, alumnek iti init, iti aldaw a panaginana. Ket umayen ti aldaw a nasantuan. Ni Jose, may nga nabaknang at taga Arimatea. Napanna nga dinawat iti bangkay ni Jesus, ket inted da kenkwan. Dayjay atanem nga insagana na nga agpaay kenkwan, awampay iti nangusa, isu iti nangitaneman na, nangipunpunan na, kini Apo Jesus. Ket na isurat, nga adda dayjay bato, nga inkabil na, nga panangrekep dayjay ruangan, dayjay atanem. Tinaramid digiti papanglakayen kakabsat. Tuloy tayo nga basahin iti versikulo 6:3 ingana 6:5. Apo malagip ni daydi maranulbod a kinunana, idi asidiyag pay. Intun malpas iti 3 nga aldaw, ago nga rakto. Ibilin mo nga ro, abantayan kuma iti tanan. Agingga iti may 3 nga aldaw. Dilakit adda digiti adalan na, umayda ket takawin da, ket kunaenda kadagiti tataw na kungar kadigiti natay. Ket ti panakalilaw ti maudi dakkel ngem ti imuna. Ket kinunada ken Pilato, adtoy pagbantayen nyo, ing kayo aywanan nyo iti kasayaatan nga amuyo. Gapuna na panda, ket nangikabil dati agbantay ti tanem, ket tinimbrian dapay daydi bato. Tapno siguraduin da kakabsat, nga dayjay imbagan ni Apo Jesus, anya imbagan na? Nga iti ni 3 nga aldaw, bumangon tumanay, agbyag tumanay. Tinarabid da pinabantayan da kadagiti Roman soldiers. And they bato nga ingkabil dang arwangan, kabil ni Jose nga arwangan, they sealed it. Tapno awan iti anyaman amapan nga mangala dayjay bangkay ni Apo Jesus. Haan nga kasapulan kakabsat nga mapandigay adalan talain da dayjay bangkay ni Apo Jesus. Kana isurat kakabsat nga basahin tayo ijay Matthew 28 versikulo 5, 6 ken 7 nga isurat ket basahin tayo kabsat. Ket simmungbat di anghel a kinunana kadigiti babay, di kay agbuten. Taammo asapsapulin yu ni Jesus, daydi na ilansa iti cross. Awan ditoy, tananggo nga rin akas kinunana kada kayo, umay kayo kitain nyo ti disso ang nakaitaneman na. Ket ingkay adi agtaktak, ket ibagayo kadagiti adalan, anagungaren kadagiti natay, ket adtoy mapan iti sangwanan yu ijay Galilea. Ijay makita yun to, ket adtoy maibangon to kada kayo. Ni Maria Magdalena, ken iti sabali a Maria, iti nasapa bigat, iti aldaw, iti Domingo, napanda kakabsat, iti tanem. Numapang kay Jerusalem iti at they call it the Garden Tomb. Ket
idi nakadanon da, adda iti maysa nga lalaki ang nakatakder. It was a bright angel. Ket kunana da nga anghel, hangkay butay. Tanaarami din da inbagana nga iti may katlong aldaw. Isu ket agungar. Awan dito. Awan dito. Nagungaren. Lumapang kay Jay kakabsat, garden tong, at dati inscription dahil bato nga ingkabil ni Jose de Ameritia nga nang rikap kadagi tanan niya po Isos. It inscription anay kabil jay, He is risen. At dati misyon, dagi nga babae, in kayo ipadamag yun. The good news was, and the good news is, and the good news will be, ni Apo Jesus, natay ket nagungar, nga agpaay kadatayo. Dayjay iti bukel, dayjay anaimbag nga damag, nga ibaga ni Maria Magdalena, ken dagiti sa bali. Dayjay met kakabsat, iti mabukel, nga naimbag adamag, nga ibagam ken ibagam. At dayti manubo, when natay, ngem dayjay anatay a manubo, nagkungar ket sibilyagen ket nanayon. Dayjay ti ayan itinamnam. Dayti pagleksyonan tayo kabsat ket insagana na dagiti saksi, manipod iti naisurat iti Biblia. Tanarigat tayo agaramid kabsat iti maysa nga istorya no awan iti saksi. Masapol na when you present something, it is just like in a court, in a judgment hall, at dadigiti witnesses, at dadigiti saksi. Sino digito yung saksi kakabsat? Umuna, masapol nga amuan tayo, no anya iti napasama, idi anatay ni Apo Jesus. Idjay 27, Kapitulo 27, iti Matthew, versikulo 51 hanggang 53. Kastoy kakabsat, iti naisurat, ket basahin tayo. Ket adtoy ti abong ti templo, napigis nga nagkadwa, manipod iti ngato ingga na iti baba. Ket nagkintayag iti daga. Ket dagiti bato na pisi da. Ket dagiti tantanem naglukat da. Ket adu abangkay dagiti sa santo amat maturong na pagungar da. Ket rimwarda kadagiti tanem da. Kalpasan iti panagruarda. Simrek da iti syudad ana santuan. Ket nagparangda kadagiti adu. Daytoy ti kunanan ni Mrs. White. Iti libro iti Desire of Ages, page 786. Dagijay anaggapo iti tanem, iti panagungar ni Kristo, ket napagungar da iti agnanayon abiyag. Nagpangato da anaikuyog ken kuana akastropyo iti panagbalegi na iti patay ken tanem. Adda dagiti nagbiag, adda dagiti nagungar. These were the first witnesses. These were the trophies nga ni Apo Jesus inabaknan ni patay, inabaknan ni Hades. Sino pa dagitoy nga saksi nga nakita da ni Apo Jesus? Umuna, ni Maria Magdalena ken dagiti babae. Idi napandagitanem inbaga ti anghel kadakwada. Awan ditoy nagungaren. May kadwa dagiti 10 ket maysa nga adalan. Adadtoy istorya nga kang kanayon tay kakabsat nga mangyangay. The doubting Thomas.
ni Tomas ket nagduadua. Kunana iti Juan versikulo 25 iti kapitulo 20. No jak makita dagiti imiman gapu iti lansa ket iserreko to ramay ko iti naggapuanan dagiti lansa ket iserreko ti imak iti bakrang na jak to mamati. Muidet at dadayjay kang kanan may pagbaga tayo jak pati jak kita. Daytoy iti kapadasan ni Lucas. Pudno. Kas daytoy bagbaga tayo kakabsat. Nga ni Apo Jesus ket nagungar. Inabaknan ni patay. There must be proof. There must be witnesses. Ket may sa kadigit nga witnesses mismo nga ni Tomas. Taidin kakabsat ang nagparang ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus, Tomas, pinanagnakan na dayjay. Nga isunakit nagugar. Tapno maabak dayjay apan nagduwa-duwa ni Tomas. Inpakita ni Apo Jesus dayjay marka iti lansa. Inpakita ni Apo Jesus dayjay naduyok nga bakrang. Ket kunanan ni Tomas, Diyos ko, Diyos ko. Numapan tayo kakabsat, iti insurat ni Pablo, iti kapitulo 15, iti libro na nga taga-Korinto. Versikulo 5 ingana ti 8, dagitoy kakabsat, dagitoy inbagana. Iti versikulo 3 ken 4, unana ni Pablo. Ni Kristo na tayo gapu ti basbasol tayo kas mayalubog kadagiti sursurat. Ket na itanem, ket nagungar iti may katlong aldaw kas mayalubog dagiti sursurat. Sa inted kakabsat ni Pablo, iti 5 nga saksi. Umuna ni Cephas. Ni katwa, dagiti 5 gasot nga kakabsat. Mikatlo ni Santiago. Sa nagparang kadagiti amin apostoles. Sa inbagana iti versikulo 8. Iti umuna a Korinto 15. Ket kalpasan na nagparang met kanya. Anya itinadal tayo kadayto eleksyon tayo. Adda iti dusa ni patay. Ni patay isu kakabsat. Iti naited kadagiti nagbaso. Buklin tayo di bagana ni Pablo. Amin ket nagbaso. Nairaman na, nairaman ka. Datayo ang amin. Ket gapu kadayjay apan nagbasol tayo. Roma 6:23. Matay tayo. Yung magyaman tayo kapsat. Ta iti leksyon tayo addan dagiti immun unan nga napaneknekan nga dayjay inkari ni Apo Dios anamnama ket putno. Subyen tayo manen dagiti nagungar sakbay iti cross ni Apo Jesus. Malagipyo adda iti tallo iti daan na tulag. Adda tallo iti baro na tulag. Ni Moses, dayjay anak iti balong at agsaripa. Dayjay anak iti nabanang agasawa. Natay dagitoy nagungarda. Iti baro nga tulag na adal tayo. Adda anak iti balong iti siyudad tinain. Adda anak ni Jerios nga balasang. Adda ni Lazarus. Naadal tayo kapsat. Nga kadagitoy nga inem nga nagungar sakbay iti cross ni Apo Jesus. Ni Moses iti naidumduma dayjay panagungar na. Ta ni Moses idi nga nagungar ta pinagungar ni Apo Dios. Imnala na jalangit. Ket idi bantay iti panagbalbalo, the Mount of Transfiguration.
ni Moses at dadijay. Kas iti inadal tayo ni Moses, ket itakderan na, he represented digijay anatay, nga adda iti namnamada, ket agungar danto, nga saanen kamatay. Naadal tayo, kapsa, nga ni Apo Jesus, gapu iti ayat na kadatay, when natay. Ngam sa bay anatay, tapno aramidin na dayjay misyon na, in sarita na, in bagana, nga iti may katlong aldaw, agungar. Eleksyon tayo, na panagnakan, nga nagbalegi ni Kristo, inabak na ni patay. Nusika ni Maria, nusika ni Tomas, nusika digit adalan, nusika digijay nga limagasot nga kakabsat, nusika ni Pablo. Ket adda dayjay first hand experience mo nga ni Kristo nga natay ket nagungar. He met you in your experience. Anya kakabsat, iti mabalin mo nga iba. Ni Pablo, nabalbaliwan, gapo ka daytoy, anakitan. Ni Pablo, nasaksyan na, excuse me, dayjay ipapatay ni Apo Jesus. Ket idi nga nagparang kenkwana, ijay dalan, ijay Damascus. It was a 360 turn around. Apan kuma, nga patayin na digijay nga Kristiyano. It was a 360 turn around. Nagbalbaliw, nagbalin nga adalan ni Apo Jesus. Anya kakabsat, iti kuna ni Ellen White. Iti Desire of Ages, page 787. Itimet iti nagpukaw iti cross na tungpalen ket nangeg dagiti natay. Sinalput na dagiti tanan ket inayaban na dagiti matmaturog a bumangon. Gapu na akastan tumet intun titimet ni Kristo ket mangeg tumanipod langit. Dayta atimet ket sinalput na dagiti tandanan ket linukatan na dagiti tandanan. Ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto. Isumet laeng apan nakabalin ana magungar ken Kristo manipod ni patay iti mang pagungar iti iglesia. Ti adadalen tayo ti masakbayan anamnama. Anya dayjay nga namnama, dayjay kunana ni Apo Jesus. Idi nga naibartay iti cross, idi nga inlao na nalpasen. Dayjay atimet na, sinalput na dagijay nga tantanen, riniig na dagijay anatay. No kasjay ti inaramid ni Apo Jesus, idi anatay. Ket itatan isuket na bungar, ket intuno umay. Dayjay aman nakabalin at timet ni Apo Jesus. Salputen nanto, dagijay nga ayan, anak kaipunpunan, dagiti ay ayaten tayo, dagiti sa santos. Bumangon danto, agbyag danto, pagungaren to ni Apo Diyos, dagiti namati kenkwana. Ada pagbukngam, ada pagbukngam. When nagladingit tayo, narigat agpasina kausa, narigat di addaan, iti ayayaten, nagsagaba ket patay. Ngem, numampay agladingit tayo, denggen tay manen,
diin baga ni Apo Jesus ken ni Juan iti Patmos nga isu iti nausar papaset iti teksto tayo paset amayulo. Unana ni Apo Jesus, di ka agbutan. Ni Apo Jesus, isu ti Alpha and Omega. Ni Apo Jesus, isu na ket sibidya. Ni Apo Jesus, isu na natay idi, nagungar, ket agbibiyag ngagnanayon. Iti namnama, denggen tayo degi kunana, adda kanyak iti tultulbet ni patay kini Hades. He defeated death. He was a victor against hell. Namnama, adda kanyang kapsan. Adda kanya kapsan. Adda kanya tayo. Daytoy anamnama. Dadaelin na. Burakin na. Dayjay a panagamamak. Panagduadwa. Panagbuteng. Nanda katapay. Tanong ni Apo Jesus ket natay. Gapukan niya. Ket ni Apo Jesus ket nagungar. Dayjay panagungar na. Isumet iti tulbay. Iti namnama. Nga adda katatay. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Umayen ni Apo Jesus. Ket aramiden lang dayjay nga inkarina. Dayjay nga nagdengeg na mati ken kuana. Sikaken siya kapsat. Dati kunana, ulay tentay manen dayjay kunana kini Marta. Di mamati kanya, uray lumatay, agbyag, tupay. At datay din ang namatay. Ni Apo Diyos, ket biyagan na, kuma, dayjay, anam na. Pagkararag tayo, pagyaman kami aman. When, dati anak ng mabugitong, ited na kami. When, tani Apo Jesus o Diyos, ket natay, nga sunong sinubot na kami. When uray no natay, nagungar ket itatan, si bibiyag nagnanay. Adda o Diyos ken kuana ti tulbek, ta inabak nan, ni patay ken ni kanet. Agyaman kami, ta iti karina ket mapagtalkan. Nga intun umay, iti may kadwa, intun no ibaulmon ti anak mo na umay ni kami alayan ng Diyos. Kas iti inaramid na, hindi adapay lang iti cross. Nga nagungar dagiti nakadado, akas pamanagnet, nga dayjay namnamang unted mo kada kami katpudno. Pagungarin ng tumet o Diyos, dagiti ay ayaten ni, nga pinaginanamon kini. Dayjay imbaga ti anak mo ken ni Juan, isu kumamit iti marik nani idata. Di ka agbutan. Ikatemo Diyos di panagamak ni, sukatam iti sibiyag pamati. Pamati ka dayjay nga namnaman. Pamati nga ni Apo Jesus ket tumayman. Agyaman kami ama. Ket Diyos kaday ito nga gundaway, no, ang dapay laing kadi, dagiti kakabsat mo. Nga dadigiti maritrit nada, nga sa hubanit, iti napisikalan, panagbiagda. Masagidan kadiso. Yaman kami kadigiti panagsumsumbat mo, kadigiti karkaraan. Kadigiti panangag-agas mo, kadigiti kakabsat. Agtultuloy kami, nga dumawat ken. Dati panagdawat ni kan kabuklen na o Diyos. Dahil panagpamati ni nga inted mo kinamnama. Agyaman kami, kasumbatam digito nga dawat mo, iti kay karyan tinagan ako, Jesus. Amen. Again, amen. I would like to tell you,
as we go on, kada iti panagadal tayo kakabsat, kada iti direksyon tayo. Mabukel kada iti namnam, kada tayo. Ayayatin na kayo na Apo Diyos, ayayatin na kayo. Happy Sabbath, kakabsat.